ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يهتلم قلب الله مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمن. منه الدوام فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. بقلبه كأمام رؤية ثبت ولا يرى أثر قول منه بعلن. وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ذله في الشمس ذا باطن. كتباه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيادا بما اختتني. هذه الخصائص فاحفظها تكون آمنا من شر نار وسراق ومن محن. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين
والعلماء العاملين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. سأل شيخنا ورب أرواحنا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السقاف، شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقاف، شيخنا ورب أرواحنا كيهجيني الدين بن كيهجي الغير، وإلى روائل فضل كتاب الشيخ زيد فضل أنزل البلبري الشامي وأرسالهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جانبة لكل خير نافعة لكل شر، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي اعتداله ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، ورفع اليدين في القنوت هدر منكبيه، وجهر إمام به، وتأمين مأموم سمع قنوت إمامه سماعه محققا للدعاء منه، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وآله فيه، وإتيان إمام بصيغة جمع فيه، وفي دعاء التشهد فيقرأ
تخصيص نفسه والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله وعلام النفع به وبركات علومه وبكل الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنه بسم الله الرحمن الرحيم وفي اعتداله ربنا لك الحمد أي وأن يكون بعد انتصاب fi i'tidalihi rabbana lakal hamdu. Dan disunnahkan setelah kita sudah tegak lurus berdiri i'tidal, maka disunnahkan membaca zikirnya. Apa zikirnya? Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Boleh dibaca dengan mil'u dengan dhammah, boleh dibaca dengan mil'a dengan fathah. Jadi nanti kalau kita dengar ada orang yang baca Rabbana lakal hamdu mil'as samawati tidak apa-apa, karena diperbolehkan dua bacaan. Bacaan yang pertama Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Bacaan yang kedua Rabbana lakal hamdu mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du. Wasahihu annahu yusannu raf'ul yadaini fil qunudi. Dan pendapat yang sahih disunnahkan mengangkat kedua tangan ketika membaca doa qunut. Wa fi sa'iril adiyati ittiba'an, dan pada waktu membaca doa-doa selain qunut. Jadi sunnah kita mengangkat tangan pada waktu membaca doa qunut atau selain daripada doa qunut. Kenapa demikian? Ittiba'an, karena mengikuti kerjaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya itu? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan wadhabitu an yaj'ala butunaha ila samai wa zuhuraha ila al-ardi. Seseorang pada waktu dia berdoa menjadikan perut telapak tangannya ke arah langit dan punggung telapak tangannya ke arah permukaan tanah. Begini ya, sunnah seperti ini ya. Sunnah seperti ini pada waktu kita berdoa, para ulama kita mengatakan sunnah yang pertama adalah sejajar dengan kedua dada kita seperti ini. Yang kedua seperti ini, hadwa mankibaihi, telapak tangan kita sejajar dengan kedua bahu kita atau pundak kita seperti ini. Jadi pertama seperti ini yang diajarkan oleh para ulama kita sejajar dengan kedua dada kita seperti ini. Kemudian yang kedua seperti ini, telapak tangan sejajar dengan kedua bahu. Yang ketiga, irastadal amal, apabila sudah sangat kita butuh kepada kita punya hajat, kita butuh dengan keperluan ini, boleh mengangkat kedua tangan kita sampai terlihat kedua ketiak kita. Itu diperbolehkan, disunnahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada waktu baca doa qunut, sunnah kita mengangkat kedua tangan. Hadwa mankibaihi, sejajar dengan kedua bahu kita seperti ini ya. Kemudian apakah sunnah kita untuk mengusap kedua tangan di atas wajah selesai membaca doa qunut? Qala an-Nawawi al-Asahhu, berkata al-Imam An-Nawawi ad-Dimashqi rahimahullah, pendapat yang paling sahih annahu la yustahabbu mashu al-kaffaini 'alal wajhi qat'an. Tidak disunnahkan mengusap kedua telapak tangan di atas wajah secara pasti. Jadi selesai doa qunut, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tidak disunnahkan untuk mengusap kepada kedua wajah kedua telapak tangan kita kepada wajah kita. Wajahru imamin bihi, dan disunnahkan imam menjaharkan bacaan qunut.
imam disunnahkan untuk menjaharkan bacaan doa qunut. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina syarra ma qadait fa innaka. Nah, pas dari kalimat fa innaka imam membaca sir. Jadi doa qunut terbagi kepada dua bagian. Pertama isinya doa, yang kedua isinya asana pujian. Doa dari kalimat Allahumma hdini fiman hadait sampai pada kalimat wa qini syarra ma qadait. Kemudian pujian dari kalimat fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik sampai kalimat nastaghfiruka wa natubu ilaik. Makanya si imam disunnahkan pada waktu membaca doa qunut sampai pada pujian disunnahkan sir, ya. Innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Sekarang bagaimana bila si imam menjaharkan pujian tadi? Kan sunnahnya sir. Sekarang bagaimana kalau si imam menjaharkan pujian tadi? Aw yaqulu asyhadu. Atau bila si imam dia menjaharkan bacaan kalimat pujian tadi, si imam kenceng baca kalimat fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Kita selaku makmum dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu rahimah disunnahkan membaca kalimat asyhadu. Jadi bila si imam sir, kita baca juga sir. Tapi bila si imam membaca kalimat pujian tadi fa innaka taqdi dengan jahar, maka kita disunnahkan membaca dengan kalimat asyhadu. Ini masih dipraktekkan di antara Jakarta Timur tuh, Lender tuh masih praktekin tuh. Jadi si imam baca kalimatnya kencang, sir pada kalimat apa? Fa innaka taqdi. Sebagian masih menjaharkan, makanya yang ngerti langsung mengucapkan kalimat asyhadu. Di sini sir apa jahar di sini? Sir. Kalau sir berarti makmum juga baca kalimat sanak atau pujian tadi. Yang umum sir ya, tapi nanti kedengaran ada imam yang menjaharkan kalimat tadi fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik, maka kita disunnahkan membaca dengan kalimat asyhadu. Nah, kemudian setelah si imam selesai membaca doanya, membaca doa qunutnya, wa ta'minu ma'mumin jahran sami'a qunuta imamihi sama'an muhaqqaqan minhu. Di samping imam sunnah membaca qunut secara jahar, juga si makmum sunnah membaca kalimat amin secara jahar. Makmum yang bagaimana? Yang mendengar qunutnya si imam dengan pendengaran yang jelas untuk mendoakan qunut tadi. Jadi pas si imam baca Allahumma hdina fi man hadait, makmum baca kalimat amin tuh ya. Selesai sampai kalimat fa inna wa qini syarra ma qadait amin. Jadi makmum juga disunnahkan membaca kalimat amin secara jahar. Wa minad doa, dan di antara doa as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa yu'minu laha al-awjuh. Dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, setelah si imam sampai pada kalimat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kita dengan imam dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu rahimah selaku makmum dengan imam disunnahkan bersama-sama membaca kalimat amin. Ingetin tuh, diamalin tuh. Jarang yang ngamalin. Jadi padahal dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu rahimah disunnahkan bila si imam sampai pada kalimat selawat pada qunut, yakni tadi contohnya wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, maka si imam dengan si makmum bersama-sama membaca kalimat apa? Amin. Jarang atau? Jarang. Orang jarang baca, jarang ngamalin, padahal merupakan sunnah dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu rahimah. Jadi qunut dibaca secara jahar oleh si imam hukumnya sunnah.
makmum juga membaca kalimat amin pas imam membaca doa qunut per kalimat-kalimatnya, sunnah hukumnya secara jahar. Tadi pas sampai kalimat selawat sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, imam dengan makmum disunnahkan bersama-sama membaca kalimat amin. Diamalin sini ya, kalau bisa diamalin. Udah baca belum? Belum baca belum? Barang-barang boleh. Iya, barang-barang belum ada begini. Wa tusannu 'ala sahih as-salatu wassalamu kama fil adhkar 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi fihi. Disunnahkan mengucapkan selawat dan salam kepada keluarga Nabi Muhammad, keluarga Nabi dan sahabat Nabi yang tadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ingatin kalau sholli salim, kalau shalla salam. Jadi kalau baca wa sallallahu berarti wasallama. Kalau baca Allahumma sholli ujungnya apa? Salim tuh. Karena sama-sama, yang satu fiilnya fiil madhi, yang satu fiil amar. Yang depannya sholla, belakangnya apa? Salim. Jadi sholla salam. Kemudian kalau sholli salim. Makanya kita kalau ngerti bahasa Arab, kalau ngerti silahkan dirubah itu kata ganti dulu. Tapi kalau nggak ngerti jangan pernah merubah. Contoh misalnya, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ada orang yang berubah Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidina. Akhirnya belakangnya berantakan tuh. Yang seharusnya dirubah dengan kalimat dhamir yang benar, akhirnya berantakan. Kenapa demikian? Dia nggak ngerti apa? Kalimat perubahan pada apa? Pada sholat. Kalau kita nggak ngerti, udah baca kalimat tadi apa? Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kecuali ngerti silahkan, nggak apa-apa. Kayak sekarang ditambahin doa selamatan itu. Selamatan fid dini wad dunya wal akhirah, sampai wal akhirah. Itu nama min babil iktifaa, cukup bin dengan dunia, akhirat ikut. Karena nggak ngerti tambahin fid dini wad dunya wal akhirah. Yang musuh lebih pintar daripada apa? Yang baca, kan begitu. Yang musuh ulamanya lebih pintar daripada yang apa? Yang baca. Yang baca sekarang sok pintar, tambahin apa? Wal akhirah. Cukup. Allahumma inna namanya. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, cukup udah. Tambahin fid din wad dunya wal akhirah. Pintaran tuh orang. Bukan pintar, kepintaran. Berarti kan bodoh. Hanya kalau mau ulama begitu jangan suka diapain? Tambahin ya. Kemudian wa yusannu ityanu imamin bisabati jam'in fihi. Disunnahkan imam itu disunnahkan dia membaca doa dengan sigat jama'. Jadi nggak boleh Allah mahdini. Si imam sunnahnya pakai kalimat na ya. Ente jadi imam, jangan Allah mahdini, itu buat sendirian. Kalau berjamaah dengan kalimat apa? Na, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina syarra ma qadait. Nah, pas ujiannya sunnahnya sir. Kalau si imam jahar tadi, kita selaku makmum baca dengan kalimat asyhadu fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik asyhadu, dan seterusnya. Wa fi du'a'it tasyahhudi fa yuqrahu lil imam takhsisu nafsihi bil du'a'i. Dan juga pada waktu membaca doa tasyahud, maka makruh bagi si imam mengkhususkan dirinya saja. Baca doa sebelum tasyahud, maka juga sama. Membaca doa sebelum salam pas tasyahud sama. Si imam jangan baca hanya untuk dirinya saja, ditambahkan diganti dengan kalimat apa? Dhamir. Nah, Allahumma
inna na'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat min fitnatil masiihid dajjal. Jadi jangan si imam bacanya Allahumma inni a'udzubika, tapi diganti dengan kalimat Allahumma inna na'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Sunnah itu dibaca sebelum salam kalimat doa tadi. Atau bahkan dengan kalimat ya muqallibal qulub sabbit qulubana, diganti. Jangan lupa kalau jadi imam, karena beramai-ramai itu bareng-bareng. Kalau jadi imam, ganti kata dhamirnya. Kata gantinya atau kata dhamirnya diganti dengan kalimat na, ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala ta'atika. Kalau sendiri baru ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Jadi makruh ya bila si imam hanya dia mengkhususkan doanya untuk dirinya. Tadi Allahumma inna na'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala ta'atik. Gitu tuh ya. Jadi pada imam jangan sabit qalbi, tapi apa sabbit qulubana 'ala ta'atik ya. Kenapa demikian? Tadi makruh bagi si imam takhsisun nafsihi. Wa yusannu fi sujudihi. Insyaallah wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawati wal ardh. Allahumma kama ballaghna rajaba faballighna sya'ban wa ramadan. Allahumma kama ballaghna rajaba faballighna sya'ban wa ramadan. Allahumma kama ballaghna rajaba faballighna sya'ban wa ramadan. Ya Rabbana atarafna bi annana atarafna وعلى نصر أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا عبد ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو غيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول أحظى بكل رسول صلى وسلم ربي عليه أهدى الحب والآل والأصحاب عداد نفس الصحب والحمد لله في البدر والتناهي. Kita bersama-sama Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah ala ni'amillah, alhamdulillah ala barakatillah, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, walhamdulillah rabbil alamin. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi
ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafiq asyani wa darajati. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi